Diɛn dee wä kɛn irin cual la kuar gan Nuɔr in te kä Gambel. Ɛ la riwdun ɣän ya nɛn kɛ yɛn, kɛ la kɛ yɛn irin ŋɛth Kuoth yɛn a gɔr Baibul kä social media. Ti nyuuth yɛn ɔ ku yɛn a convince kɛ jɛ wä nɛ ŋɛth yɛn Kuoth kɛ yɛn irin luɔth kɛ Kuoth. Kä cual ji̱ kä lar jɛ wä nɛ ŋäc ŋuan ni ɛ luth Kuɔth. Okay, ɛ Kuoth in diɛn ŋäc yɛn ɛmɔ. Kuoth ci yɛn mɛn kɛnɛ gaat ti cac kɛ tɔn kɛ transport yor kɛn yot ti ŋuan piny. Kä ci yɛn ɛ nɛn kiɛ nɛn yɛn ɛ ci yɛn lar nɔmɔ jiäk. Ɛ ŋäc Kuɔth in diɛn tëëkɛ gaat ti li̱w kɛ rɛw jiɛɛr ya kä Gambel. Tëëkɛ gaat ti ca pi̱i̱kiɛn gɛ kä kamni ci kɛ jawi. Ku kɛ la riŋ yiër kɛ la̱t kɛc kä mɛn da̱a̱ raar a yur yiër bɛ kac raar kɛ ɣöö dualkɛ kɛ ɣöö kɛn bakɛ duac ma yiër. Kä ciakɛ nɛn in tɔ̱tɔ̱. Ɛ humanity mɛ ŋa̱t ɛ Kuoth in diɛn, Kuoth thil humanity mɔ. Kɛnɛ Kuoth kiɛ Kuoth ɛ dual kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ thuɔ̱k latdɔ. Ɛ bɛ ram mi lɛ riɛk bɛ jiök mi lät mɔ cɛ gɔaa. Ɛ Kuoth in diɛn go̱o̱r ɔ bia luɔ̱c naath. Ɛ kɔn cuanɛ rɔ buɔth baaŋ. Kɛ mi ciɛ jɛn thuɔ̱k ba lat. Go̱o̱r ɔ nɛnɛ ba lat na ɛ nyɔk yɛn ji̱ luaak Kuɔth thilɛ pastor thilɛ diɛni. La di̱t ni ɣöö bia lar i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kua̱r kɔn ni ciaŋ. Ɛ jɛl ruacdun ɔ. I̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kua̱r kɔn kɛn yɛn kua̱r mi jiök i̱ guiecɛ society dan, guiecɛ gaat kɔn kɛnɛ mɛn kɔn. Li̱w kɛ kɛ rɛw nakä kɛ dee duɔ̱ɔ̱p köt kä kɛ yio̱w ti ŋuan. Pinɛ kɛ pi̱w ca pi̱i̱kiɛn ŋuɔ̱k kä kɛm ni guäthni kɛ thi̱n thil ram mi ci mi lar kɛ yɛ. La di̱n ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kua̱r jɛ la yɛn a lat. Yɔ mi ca wä lar yɛn a politician i̱ bia lo̱k. Ɛ Kuoth in diɛn mi lat ni ɣöö nɛnɛ i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kua̱r kä romɔ. Kä cɛ lar nɛnɛ i̱ kua̱r i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kiɛ yɛn ci yɛn bi lar na ɣöö nɛnɛ ci yɛn kua̱r bi jiök nɛnɛ mɛ cuc wec ɔ yɛ riɛkdun. Ɛ luɔt in diɛn kɛ yɛn i̱ cikɛ yɛn politician i̱ tɔ̱tɔ̱ ci yɛn involved thi̱n. How is it make sense to you that you are not a politician if you are telling people to stand together with the leader? Ɛ ŋa̱t min diɛn. Ɛŋu bi nyuɔth ci in politician mi wi̱n a wä jiök i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kuäär. Ya ti tëë kɛn go̱o̱rä dee lar yɛ. Kɔn mi ruacna social media wä tëë kɛ ni di liŋ gaatkɛ. Liŋ ŋuɛ̈tnikɛ. Tɔ̱tɔ̱ wäk rɛy ŋi̱nikiɛn.